Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Limalalanga sona ponda kalata Yeremia bepasi domu na samba mwemba mlonde mtano na dimalangamo esele biso dilonge mwenge setika miango. Setika miango milango abele biso na mbota Adam emakusa jongise nimbe wa nyolo niwu biso dimbambe ebumbisabe nakweda nusango. Aleluya nanu naloba nusebedi biso dinjongise. Aleluya nanu Yesu nuyabe. Aleluya nanu Yesu nubwabe. Aleluya nanu Yesu nupumbo numatopeye bisombo atete. Aleluya. Aleluya nanu munaloba nusebedi biso dinjongise. Aleluya nanu Yesu nuyabe. Aleluya nanu Yesu nubwabe. Aleluya nanu Yesu nupumbo numatopeye biso mpo atete. E namse biso ne yalango o Kristo Yesu sango. Amen. Yeremia bepasi domu na samba mwemba mlonde mtano utenetila bena Yehova mona eboma na moto nolakisa nde bato nutimbise mota benama ketembwao nyena mulema mwao mumapawe na Yehova. Amen. Ba ndolo o Yesu na bobsela nyolo mambo ma mabe ma mikisete biso dimombwande na bato bapepe mpo nde ewo dijombwa na bato dima wana biso dimenela dimbele loba dimenela dimbe ya mo nge mapotise mlema masu na mo Yehova mona nu moto nu mapobe betemedi ende moto eboma bandolo esitengena dibende bato beboma na disibe nyai dimalakisa neno nde moto emapula biso na dibene jalatanela iwiye na tete nika pende yeno mwenya na disabangana elongela sulamuka ebanja bela bebela luba dimabola biso na dimapolemo na bobsela nyolo buka wala pole moto na manu pepe longela sulamuka dimongwane biso na disisele milema masu na loba kolongonela sisele milema masu na loba dimende jeka biso na disi potisemo na mo na bobsela nyolo milema misise dipete na loba kanela Yehova dimabobse biso nyolo bona tete na bona yeye disesele na tolambo todiwo oninu wasi na mayikele tolambo todiwo oninu wasi dibobise nguda sunyamuka Di bɔbisɛ nyɔ́ŋgá sú nyá muká, di yɛ́husɛ jemea lá sú ó muká. Teta na mseya láō ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Yehova lobala ndedi okwadi na eboma na moto nu malakisa na ye nde moto abenama. Odina la Yesu Kristo potise biso na ningea. Na masosme owa. Na wa momene wongwane. Nunye obebowa nunye na numa bowe. Wongwane mukusa tomuna nyuwe. Wongwane tete nunye na numa dakabele numa yangabe. Nunye na numa abwenjai. Na ombwende na owa abwenyongi jumbwa na owa. Kenjise longela sula muka. Ebanja muka mu mongwane biso na milema masu misi poto na owa. Bolana di tonde obebebe na owa. Na onyola ma di mongele na di mabene. Osesele na musento mo buwento bo bopotise biso na njai nitengen be onyola su ombasane di mongo. Ya wombwe yenda bwasunya mbiya te bombwe tobotobo mwemba mongo. Mubende mumu makwane owa. Ponda ese na iwiye yese na onyola tonje ye na ye na epula potisemo na owa. Na dibe mpololo mwa bonam. Onyola babe na babiwa na babe na basibiwa odina la Yesu Kristo. Tere bon bunya kaponda nde ndene. Awa nyangum. Olele ngumango odina la tetemna na mdi msangi. Amen.